arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte slime yapacağız. Ben bunları nasıl açacağım bilmiyorum. Bunlardan mı çıkıyormuş? Amber. Bir tane daha almak istiyorum. Benim param var arkadaşlar. Bir pirat ve 50 coin. Hiç sevmedim bunu. Bir tane daha alacağım arkadaşlar. Open. Ne blue? Pastel blue. Purple pardon. Çok güzelmiş. Bir tane daha açmak istiyorum çünkü ben... Yok anne. Magic Aurora. Oha. Bunu deneyeceğim. Bunu deneyeceğim arkadaşlar. Şunu Magic Aurora. Deneyeceğim onu. Neyse. Yapmaya başlayalım. Artıya basalım. Buradan tabii ki Magic Aurora. Yani sihirli deniz kızı. Var, bu da ne? Oha, bilmediğim şeyler var. Sesini açacağım arkadaşlar, telif yemeyiz. Bunun sesi var mı bilmiyorum. Benim yeni çıkan boyalarım vardı. Onları istiyorum. Pastel. Seslere bak. Ne oldu? Hiç gözükmedi, istemiyorum. Sesini açacağım arkadaşlar. Arkadaşlar geldim. Bir değişik sesler geliyor. Bu ne? Arkadaşlar. Bunu hiç sevmedim. 15 para kazandım diyor. 5. Bu ne? Hiç beğenmedim. Arkadaşlar. Hiç beğenmedim. Yani Magic Aurora'yı hiç beğenmedim bu arada. Bir tane açmak istiyorum. Bir tane daha istiyorum. Ya bunlar bana işe yaramaz. O 2000 para, güzel bak bu. Ne kadar aşağı gitmişim. Neyse açayım ben. Lütfen. 11 amber, bu ne ya? Bir tane daha açacağım ya. Night Sky. Chunky. Chunky'yi bir denemek istiyorum arkadaşlar. Artıya basıyorum. Chunky'ye. Aynen. Bakalım. Tamam. Yapıştırıcı. Tutkal yani. Aynı. Ben bir amber rengini denemek istiyorum. Ateş rengi herhalde. Geldim arkadaşlar. Popcorn. Popcorn katalım. Seslerini hiç bilmiyorum. Yeter. Bu kadar. Sesini açıyorum. Durun. Evet arkadaşlar, şu anda yapıyorum. Bu ne? Nasıl bir şey? Diğerleri gibi sesi yok bunun. Sevmedim.
Tamam. Tekrar alacağım. Benim param çoktu. Ama lütfen güzel bir şey çıkıyor. O biz güzel olabilir. Bakın ben şunu istiyorum. Ne slime şeyleri bu arada. Cloth var bakın. Ondan çok da pati. Eylül istiyorum yani. Onları istiyorum bir kere. Bana onu vereceksin sistem. 10 lira ne ya Rose? Burada bir tane ünlünün ismi var. Hangi kulüpten arkadaşlar? Yorumları bekliyorum. Evet videomu sizler katmaya abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Herkese hoşçakalın. Bay bay.